Ир-ирех Юрий Степанов спорт залӗнче. Республикӑра сусӑр ҫынсем хушшинче бадминтон вӑййине аталантараканӗ те вӑлах пулса тӑнӑ. Паянхи кун вӑл тӗнче шайӗнчи спорт маҫтӑрӗ. Унӑн ҫитӗнӗвӗсем кирек кама та тӗлӗнтерме пултарӗҫ. Тӗнче шайӗнче вӑл хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартса чылай сывӑ ҫыншӑн та ырӑ тӗслӗх пулса тӑрать. Нумай ҫул ӗнтӗ вӑл ӑсталӑхне туптать. Унсӑрӑн ҫӗнтерӳ патне ҫитме ҫӑмӑлах мар-ҫке. Ку спорта эп тӗрӗссипе 2002 ҫултан выля пуҫланӑ. Раҫҫей шайӗнче вот унччен никам та выляман коляска ҫинче, мӗншӗн-тӗр. Вот ман ҫам пек пулса тухрӗ пурнӑҫра, илтрӗм ҫам пек вӑйӑ пурине. Вара эп пуҫлас-ха терӗм. Унччен Раҫҫей шайӗнче никам та выляман. Вот эп вара пуҫларӑм, ыйтса пӗлтӗм, положени мӗнле вылямаллисене ӗнтӗ. Тин ҫеҫ ҫак спорта килекен ҫамрӑксемшӗн вара Юрий Степанов пурнӑҫ пурӑнса курнӑ, анлӑ пӗлӳ пухнӑ вӗрентекен пулса тӑрать темелле. Хӑйӗн пурнӑҫӗнче вӑл йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ, чылай ҫынна пулӑшма пултарнӑ. Шӑпах та спорта явӑҫтарни чир пирки манма, чунпа ҫирӗпленме пулӑшать, палӑртать спортсмен. Тӗллевсем вара малалла ӑнтӑлма хистеҫҫӗ. Ман халь тӗллев ӗнтӗ, пӗрремӗш тӗллев ҫав Парижра 2024 ҫулта Паралимп вӑййине хутшӑнасси ӗнтӗ ҫав. Ҫав ӗмӗтпе пурӑнатӑп. Ҫавӑнта ӗнтӗ ман уже ҫулсем те иртсе пыраҫҫӗ, ман юлашки ҫул ҫак мӗнле калас, вагон тетпӗр поездӑн. Ҫавӑнта ман ларса юлмалла, лекмелле, лексессӗн те ҫитӗнӳллӗ этот тумалла-и ӗнтӗ пӑхмалла пулать. Тепӗр виҫӗ ҫул пур-ха ман. Спорта пулах чылай вӑхӑта ҫул ҫӳревсенче ирттерме тивет. Ҫитес вӑхӑтра та ӑмӑртӑва хутшӑнмалла. Анчах та кун каҫа ятарлӑ йӗрке пирки Юрий нихӑҫан та манмасть. Ирпе тренировка, каҫхи кӳлӗм те спорта тимлӗх уйӑрмалла. Ҫакӑ кашни спортсменшӑн пӗлтерӗшлӗ. Сусӑр ҫынсем хушшинчи ӑмӑртура та ытти спорт тӗсӗсенчи пекех яланах малалла ӑнтӑлмалла. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Шеверова, Екатерина Никитко, Николай Скворцов.